Right. Okay, acako recording. So, uh, so Sylvia, no, amito me penyi i kakare pa Joseph Kony. So, angeyo no man waloko no last time ni, no loko kakare kakare pa lakwena ni, yako ma kakany woko iye no, yin no igamo your parents from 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 gangi yako no modo icwalogi wa wa i wa i Kampala no. What did you say? No, when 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 we last spoke, no waloko no kakama no kama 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 wan wok iye no no mo no dong yin no di cito wa i in in a village yako no mono you had picked up your your parents ci no mo igamo gi no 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 mo Kampala. No, they came. They came. Oh, they came to Kampala. Yes. Okay. Ci mon no obedo mwaka mene no? An dong I don't remember very well but around which year is this? It was about 80, 88. 88. Okay, I see. Ci after ma parents ci dong odugo, ma parents ci dong owoto dong Kampala, yin ma pud yin ma pud ibedo abwot icito nongo gang nyo bene? My mother aye okwongo bino. Okay. Yes. Okay. En aye 88 eni. Pien onongo kigoye, onongo tye ki ret i dude ki i cinge. Ee, onongo kigoye matek ki gang kunnu, ci dong en dong obino Kampala. En dong obedo botwa ci dok an acito ka roto babana. Because babana had an accident one time, so he was still weak, ci dong an dong acito ka rotone me mine cam mo. Then, then dong ma en dong he was feeling better bene, somebody dong okonye dong guwoto dong obino Kampala. Okay. Ci ma en dong obino Kampala ni nongo dong nongo lweny lweny dong rac dong i ngom around. Onongo lweny dong medde ameda do. Nongo rac. Okay. Nongo dong piny rac matek. Okay. Ki dong lok me feeding nongo dong tek bote. Nongo dong lok me feeding bene dong tek bote. Ci okay, mono no jo ma gibedo no gangi, gin no mono pud bedo i gangi o no dong gin o ki kitimo transfer gin no mo to no to Later on, camps? later on dong icwalo gi o ki transferring gin no dong. There was a time ma dong kikwanyo dano ki i gangigi pien onongo dong pe kiye ni dano dong gubed i gine dong. Gubed dong i can dong ka limo can ka to dong gicako guro dano dong kicwalogi dong i camp. Mogo dong ocito i mission. En mama ka obedo i mission bene ka an aye dong anongo kit yo mo dok kwanyo mama ki nge kwanyo mama doki baba dong do. Okay. Ento onongo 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 it was difficult dong ba dong iwoto ki convoy. Jo okene ni mere onongo dong gikwo mere ki can bene. Okay. Pe yot nongo. Okay. I see. Ci en nongo mi wot wot nongo no kino convoy. Ci no yin no myero no itim contacting lumony mi ma penyo gi. Ah, pe dong itimo contracting ka dong in ineno mutoka mo ma dong tye i convoy ma mito wot ma in bene itye ready. In ibedo i nget yo. In dong idonyo i gin ni mutoka ne nongo mutoka lori lori mogo mutoka te tar. Eh, lori lori mogo mutoka te tar. In dong idonyo in dong idonyo iye, dano pe omere iye. Ci nongo mony dong gitye anyim, mony gitye angec, wun dong onongo tye i dyere. Ka dong kanya kitimo attacking wun iye, wun lumony piro piny, wun dong wugene nyo giwaco ni wun dong wukure o. Ka dong kong gin dong olwenyo nyo pe gulwenyo, dong lubo kit ma nongo gunongo kwede then you continue with the journey, wuwoto ki cung paka wumito ki kato pi rer marac-ci. Okay. But ca mukene nongo rebels nongo neko dano or oko? Chamo kene gin nogo. Inongo ineko dano bene. Okay. Ci mono ka nongo dano oto nongo mon nongo yikogi i nget yo or nongo ngo ma timme no? Gene ka dano oto mogo nongo jo gang bene tye gitingo gicito giyiko mogo mony tingo gi mogo mony tingo gitero gi ngo i center ci dong in ineno bene ni dong oto wa iye. Ah, okay. Ci dong icito iyiko dong dano dong pong ka konyo yik dong. Okay. Luyoto dong ci dong dano dong doko dong eka dong iyiko yik. Pole dong iyiko in central area like mission gini. Eh, Okay. And ci mono no i kare mono ni in iwaci ni ma family ni dong obino dong obedo kwedi in Kampala. Ci no kwone no kwone no no mabedo ni ka no dano weng obino gangi no. Dano dwong do, dano dong kwo odoko tek do. Wan dong ca mukene we look for cheaper food do like from police ration gi nyo from army ration gi do. Kwo was not easy. Okay. Yeah, it was really hard. Very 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 hard. Oh, okay. Ci mono no kakare ma in gwok icako dong timo business or nongo pud no business no peke? Onongo business mo ma an aye atimo maber pa nongo pud peke nongo an pud atiyo then because of that oweko dong acako tam ni myero dong atim business do. To gene to add on cente me ngo me office man atye kwede ma nanoke wek dong okonya do ci dong acako dong business do. Ah, okay. Acako ki cato molasses. Okay. Eh, eh. Ci mono no mana in icako cate no mono family ni nongo konyi ki cat or nongo in no in keken icato? Ah nongo ca mukene nongo family na bene konya. Eh, nongo aneno relatives mogo amine gi do gikonya. An nongo abedo i office, otyeno dong acito ka rato ne do. Okay. Okay. Eh, otyeno dong acito aneno kit ma gin otiyo kwede. You have to monitor the money that they get. Okay. Ci man obedo no mwaka about mwaka mene 1990 ki or 19 awene no? Ah, man en amony dong tye arac in. About 1988 gini an dong acako. Okay. Because people were now increasing in my house. It was traumatizing actually. Okay, I see. Financial, you know, weakness was really terrible. Ci mo jo mukene gwok gwok atamo ni gwok nongo gibino ki trauma or nongo gwok nongo giwanne ci nongo mono iromo cwalogi nongo i in to the hospital? Meno jo mene ni ka ka ngat mo owanne ki i kin gang kuca? Yes. Ah, okay, acwalogi. Okay, acwalo, okay. Eh, kit dano bene ka ma tye i convoy ne, ma watti bedo i ngete do ki nongo wun wutye i convoy, kilwongowu kicwalowu i ot yat do. Okay. Eh. Okay. Ento ki Kampala kany gire nongo gin pe bino nongo dong, they had no chance to come here. Eh, en wan dong wa dealing ki jo ma botwa kany aye. Cwalogi in hospital ci ento nongo bene pe yot ba. Kwo me hospital ma kany nongo bene pe yot. Okay. Ci en nongo i kare ni nongo ngo ma weko in nongo iwoto nongo i mono i ngo dok tung tung gang mono nongo mono pien nongo family family mogo nongo pud tye kunu or? Ah, ma ma babaa tye kunu ni acito ka neno babaa keken. Ento ma dong babaa dong pe ni dong pe awoto. Okay. Eh. Okay. Ci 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 ma nyutti dong kakare ma dong konygi dong obino ni yin yin nongo yin nongo di joko woto gang. Ajuko ento there was a time ma ko cooling o down and then my parents went back. Ka dok ocake again then an bene dok acako visiting. Akuro en convoy awoto kwede. Mogo ibuto i yo be. Okay. Okay. Eh. Ah. Ci mono no roughly mwaka mene about 95 ki or awene no? Gin obedo a continue wing paka wa about 2:07 aye dong joni gucako cako dong joni cooling ba. Eh. Gin orii dok marac. Okay. Eh. Ah, ci gin dong gin dong mono orii dong so long eh? Ento dok parents ba dok gange wan onongo wangeyo ni dong things were better. Ento dok ocakke dok odoco dok ma dong they could not come back to Kampala. Obedo dong tek teko mo wan dong wa risking dong wa ito convoy wa cito. Okay. Eh. Ci Ka mono iwinyo ni ngat moni kome lyet, icwalo cene, icwalo cam, icwalo yat. Okay. Okay. Ci ci mono mono iwoto ganga yin mo di cako noticing ka ma dano ocako lokke pien ni no dano dong man dong gin dong bedo dong in ngo camp gin dong pe romo tic no mo dong dano ocako lokke o dong Eh? Mano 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 yin iwoto gangi in the convoy yin no mo cito no mo icito wa tung camp or mo icito wa i town center keken? Ah, gin pa june. Acito kanyo mo. Okay. Agik pa june i center kenyo. Yeah. Okay. You could not pe iromo nongo wot kanyo mo ba. Ento icito en kanyo in iwoto iye ni ki lega matek adada. Ma nongo kono ilego kun ogwali liweng ni ka ato ci dong acito i polo. Yeah, no, they risking mere because of the parents ma nongo gitye in the village. Okay. Okay. Yeah. But parents see gin mo pe obedo i gin mo pe obedo in the camps gin gin mo obedo gang gin no. Eh? Parents see gin gin mo. Ma dong gudok adoka ni gubedo gangi. Okay. Eh. Okay. Dong kanya gin oringo iye dong pe pien mission no dong pe lare. Center kenyo dong i declaring ngo ni mono dano weng ma gitye i center kenyo dong no dong they are within the ngo within the protection unit. Eh. So dong no lumony dong giwoto ki covering kenyo weng ka dong lweny ocakke in dong kiwaco ni ka icito i lum dong ticci dong pole dong gin gibedo i ot pe wanga dong lweny dong ogik. Ka lweny ocakke i ceng ca 11 me otyeno ni eni, gin obedo mogo wa ca 10 me dyewor, ci dong gin dong en en gin olung lung gi ka dong ocito, ee, wun dong odiko dong oa ni, nongo pe yot ba, odiko dong okati woko dong do. Ka dong itye unfortunate kimaki wek dusting in, wot dong do. Ka kiyabo doggola ni wot dong do, iwot icito i lum do, ka komi kum dong, ka komi kec, wot ka timo jami gi do. Okay. Ci mono ti family members in mo tika mo tika mo kimako gi yako mo gi ocito i lum? Eh, kimako gi do. Okay. Eh, brothers na weng no kimako gi o. Ah, ci mo gin mo dugo later or okay? Ah, gin aryo ni weng gudwogo. Eh, ngat acel adwoko i gang kwan, ngat acel dong sister na the late bene odwoko i gang kwan. Okay. Okay. Ci ma. Ki other relatives mere macok kedwa bene kimakogi. Eh. Okay. Mukene gikwo, mukene gipe. Okay, I see. Eh. And jo and jo mudugo ni gin omyero ocit i gin what's it called for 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 counseling or or ko? Eh, gicwalogi i gine do, gicwalogi i rehabilitation center mogo mapatpat ma tye ka ngete pat, pole Gulu, Busco. Eh, gicwalogi Gulu pole. Okay, I see. Ci mano gin obedo ki mo jo pa konygi no atam ni mo gin ocito ki konygi gin obedo alweny gin so mano mano gibedo i lumi gin obedo alweny bene or en en ma brothers ini mano mano gicito i lumi gin obedo alweny bene oh okay Okay, I see. Ka pe lweny gi mego we. Okay, I see. Ah. Ke eh opio wa yece. Mhm. Ah. Okay. Ci man dong man ogido dugu ni man dong man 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 ogi cako kwan ni hopefully. Sana be mako ni ya. Oh, okay. Sana aye ne te ni be no ke mako. Okay. Eh, en dong mako ki latine weng. Ah. Eh. Okay. En bene odugo duga. En dong ocako mission no. Okay. Okay. Mm. Ci En obat ki mego ne awe kuno. Okay, I see. Kede wa brother na ma iluongo ni Chalini. Uh-huh. Bene obat tutwal ki mego ne awe pien gene bom no okwanyo bute bade lak ngete kenen kong tung pe yote ni pe yote ma kicelo ceng ceng ma kilwongo ni ngo kicelo laka eni tenge laka eni Okay. Angeyo. Kicelo tung pe yote ya otwo matek adada ma bade ni wa icawa ni pe tye maber. Okay. Mm. Okay, I see. Mm. But gin mi ma ka Ento in a dwoko i cukul li. Okay. Boma yo owane. Okay. Okay. Ci man mono tye timo maber i cukul en dong tye ka en mono tye ka tye ka Ah, recovering. odoko dano madito. A Okay. dwoke i cukul. Okay. Ci dong i kare mutyeko matere. En dong onyomo dakone dong tye ki lutino angwen. Okay. So mono dok at least ber ni dok en dok odugo dok gin mo dok ocako kwo. You know. Cako me kwo ento rehabilitation ni nen calo pe konyogi tutwal. En dong ocako he was a very good person ma pe mato wa kongo man dong dong me ner mo he was traumatized. Okay. Pe dong be etiyo kiryemo be ki tic. Okay. Lutino dong bene angwen kulu an en dong atute i ca mukene aculo pigi. Ngat acel cwana aye culo, ngat acel ca mukene bene atute aculo. It's so bad pien en dong tye dong mere kumeno ka mat keken dong pe bene otiyo pe bene yenyo wa tic. Okay. Ci man mo i kor lweny-nyi inone mo dano mo mapol macalo gubedo i kampi gin bene gin odoko gin ocako kwogi odoco o be gin mo tye ki peko? Gin gucako kwo odoco ento kwone pe yot ba. Yeah, pien gin gitye peasant farmers most of them. Ci dong lutino mapol pe gukwano because of mony. Ci dong oweko dano mogo gipuro gi pa spirit mere ginongo cam ento jo mukene nongo dong obalo kwogi matwal. Okay. Okay. Ci okay, ci mo jo in terms of the ineno ka gin ma icito gang tyeke ma ineno ka dano dong dong mono tye ka tye ka recovering gin mono tye ka yubo kwo maber or koko? Jo mogo gu recovering ento gin ma kilwongo ni alcoholism Ki gire wi dano aye pe angeyo, wi dano aye pe par. Bene dano dong, I think, ka pe dong an ka pe dong an dong pe, an mon pe angeyo mere statistics ba, but the majority of the population in the village they are drunkards. Okay. Yeah, a certain class of people dong be gitye ka pwonyo lutino me drinking, you know. En dano dong ma gitye illiterate, illiteracy dong gidwong ata. So ka dano pe gukwano, an atamo ni it's not good really. Okay. Yes, ma ka ma an meno atamo ni en joni ni mogo deno can matwal ka yam kit yo mono tye bot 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 ludongo authority myero gikwany mere lutino gi giculo weng dok bene omyero nongo gukwan nono. Okay. Twere eh. So okay, so man nen calo ngati gwok peko dok madit. Ci mo lugavmente mo gitye ka konyo dano oko. En dong emiyo kwan moni ma kilwongo ni gine ni kilwongo ni kwan me nono ma en me primary ki senior kimiyo in some school. Yes. Yes. Lakudi kwan eni mere weko jo okene mere ngeyo how to read and write. Ento an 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 atamo ni kwan eni ma kikwano ni myero kong dano gubed exposed bene calo nongo ka ngat mo onongo git i primary kuca gubin nyo Kampala gunen kwo mapapat ento inongo ni ngat mo odoko lapwony ki i caro kekene ni en dong idonyo en i group pa lumero ni Ci nongo konyo akwana ni pe nongo bene pe tye exposed nongo bene rehabilitation is not going on Okay. Well, the quality of life ne is not good. Ah, okay. Ci ma nyuto dong kit me dong nongo tic dong tek dong bot dano dong. Ginongo mere ticgi gik en ki i caro kunnu bene pe gidongo twatwal. Mentality mere tye mere nongo i wi jo ma gitimo business aye gwoko calo traders ni ene ma mentality gi tye ka lokke gigi. Jo ma gin dong gitye ki talent me timo business mentality gulokke o gin mogo guneno can matek aye mogo gulokke kwede mogo dong can eno dong oweko gin they became wise. Yes. Okay. Ci dong inongo ni jo okene gire gucako gedo odi i centa, gipuro matek, gicwalo lutino ki i gang kwan, but not majority. Okay. Okay, I see. Okay, so nen nen so nen me pinge dong tek mere since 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 lweny do since lweny do tumo mere. Nen dong calo kwo dong tek bot dano since Kwo tek ki. Kwo tek ber Julian. Kwo mere peko mere ma tek ya. Gine Martin. Kwo tek. Kwo tek bot jo okene but jo okene wek awaci ba Martin jo okene they don't know ni kwo tek because Nongo gin ma weng nyo gitye i mero. Okay. And then they don't bother ni lutino bedo ki cwal ki i gang kwan. Mogo pe ginongo kwo tek. Ma ngeyo kome ni mogo gin ngeyo kwo tek. So they struggle to get out of kwo matek eni. But gin jo ma dong gimere ni gigi, I think nongo dong wigi dong oballe o. Okay. Gibedo bene amera ca weng. But yam con Acholi nongo pe gitimo kumeno. Acholi nongo gitye united, gitiyo matek, gikwo kwo matir, nongo bene gitye ki ki gin ki rules gi ma governing gin as a society me Acholi. Ento kobedo dong wa yam ber ma yam nongo cam dwong ata i kin gange, dano kwalo kwo wa i dero. This has caused dano even to be lukwo kun yam lukwo nongo gipe botwa. Okay. Eh. Okay, so so nen mere watye ki challenges me madwong me going forward. Eh, those challenges are a lot, Martin. Okay. Okay, well, well I stop the interview mere kany.